Erna Magnúsdóttir og ég iðjuþjálfi og starfa sem forstöðukona í Ljósinu sem endurhæfingar- og stuðningsmiðstöð fyrir krabbameinsgreinda og aðstandendur þeirra. Ég sem sagt var að vinna á Landspítala við endurhæfingar krabbameinsgreinda og ákvað svo þegar voru þrengingar á Landspítalanum að fara sjálf út í þetta og sem sagt stofnaði Ljósið. Þetta hefur vaxið og dafnað og í dag erum við 11 ára og við sem sagt erum að sinna svona 400 manns á mánuði. Bæði þeim sem að greinast frá 18 ára aldri og aðstandendum. Ég er svo sem búin að velta fyrir mér í einhverju ár að fara í mastersnám. Mér hefur langað til þess að bæta við mig og með vaxandi starfsemi og fjölgun starfsfólks og svona miklu meira leikis heldur en var í byrjun. Það finnst mér ég þurfa sjálf að skoða mig og aðeins líta inn á við og hvernig get ég orðið betri bæði leiðtogi og stjórnandi og haldi við þessari hugsjón. Ég held að með meiri menntun þá heldur maður hugsjón sinni við. Mér finnst gaman í þessu námi, þótt að sé auðvitað, þetta erfitt með að vera í fullu starfi og líka námi, en þetta nám höfðar til mín að því ég get ráðið mínu tíma svolítið sjálf. Ég ræð hvenær ég fer heim og læri og við mætum þarna einhverjar 3 helgar þessa önnina og það hentar mér bara mjög vel. Og við erum strax farnar að tengjast þannig nokkur sem höfum verið saman í verkefnum, þannig að mér finnst það bara mjög fínt sko. Og mér finnst mjög gaman að kynnast nýju fólki og við bara, það er svona mismunandi styrkleikar hjá öllum og þannig einhvern veginn verður þetta bara eins og hérna í vinnunni, skilurðu. Þannig er það líka þar. Maður er að hitta svo mikið af frábæru flottu fólki. Mér finnst svo gott að komast í sveitaloftið, það er svo fallegt þarna og bara svo góðar móttökur líka á Bifröst. Mér finnst allt starfsfólki yndislegt. Svo plús að þá hittir maður hina nemendurna og sér maður ekkert einn í þessu sko. Maður er svolítið náttúrulega einn heima þegar maður er að læra en svo eru allir í þessu sama og ég er strax búin að eignast hana vinnu og mér finnst það bara alveg dásamlegt sko.